Ndimamele ezi zinto zithethekayo about Umpondo-land. I heard some people, few phofu yabantu, even on social media, on TikTok anyway, abathetha isiMpondo. IsiMpondo sibhida kakhulu. I don't want to lie, siyabhida. Ndiske ndibe lost, ndiqonda akunzima ukuyigqiba nale nto ndiyibukeleyo because andis-understandi. Ngilam ndikhanuka mna ungenela kule ndawo ithi iLwankazinyana ungavumi uba injixa ube mbi ubasankwenkce. Ndikhanu ungena kwendaba engabana neyamiqweqwe yakudala eyayohlula iitshokhwe esikrolweni nesifunde nayo iqhutshekiwe le nto. Ndenzela uba ndikwazi kaloku abantu abamaba intsimbi endala kaloku ifuna ummemezi ngeke ifane nesispeni kaloku yona. It seemed like sisichina kum because andis-understandi. Amagama endiwaziyo mna setyenziswa ngehlobo elithile esiXhoseni wona bayawakhonvetha kwinto endingayaziyo, like kunzima, yabo. So imagine if, not that abantu mhlawumbi ndiyawathethelela amaXhosa, no, but imagine if ibisisiMpondo sonke laa film.